Mukimonge oye. Yango tukwana niga. Niga bandi ayenga kidogo ngenda maboko mu. Biamore. Mukimonge biamore. Wote mbaya atule. Levisio. Talibo. Naro lenga lero. Lazima ngiche naende ndwaje tukaenda na jipo muga. Talibo. Lero na disaitinga mheshimiwa Barongwe na Mdenga Nkurunde Chicheki. Aiga e constituency ya Machoke Borabu. Ayaru Nairobi bono mambe. Mheshimiwa, thank you for coming. Igo nsara kuwa na nitaite mweli wagakuane. Na kwa bintu nitaite basabu kwabe. Motu abe. Chicheki ekikanga nkale twakirwete. Kanga January kanga by February twakole. Lakini aba MCA bane karibu 15 bakali kali rube go kisiobi bagatene ningamba atagete chi allowance. Yani onya aba MCA ba wakanu karibu 1400 batene ni Chicheki nanchie Chicheki kiribisa tuchioka aba MCA aba nadenganya saba abe mbona itingi bao kora. Lakini mtu wa Rosi mpaka budget yenya bono alitoa electric bill. Ndete kwa temi. Omo MCO ino lero lengira mbe mkoli kesi gencha ya okora yo kukana kibesi. Barongo mwana olio mino toko mwakoro ekwa motebito kucheza na banga bani. Mukonya gokwanera no bachandire mogoto tebirende kenyoro to musune uri molio kagangare rai ke suki korigoro bakanse mujake kwenye tiringa gatiga iga ntuntu atagitayo mukani naende twa mukani limara hange no nyeni ntwase twakole gasi twali kusikaba nene no mayite no nyenya saye ega gukana ngabwa ile kiroko no nyeba ibete lakini rende nanche na nikeba kabelo. Ege mkopio mwaelio gavana, omo chiyoyo kwate chi institution chi nyingo nyondi jimwale wanja motale. Yagara nero ligete signature. Mpaka wene kiparanya charo sugaba ligete. Tupari sari nero ligete signature. Ekimolata wakanto kora tole tabesa Mukimonge toro spa. Ese ngenjo MCA. Kula tumaletera magendo ngono ene kerobo tumoja tanga yaya manyanga na ibiko chandika omwemsi mwamwere ni bagati atokorere ndukiki ande tende musabenga moko manyora oteri nyaki genda kwana gavana atige bintu byabwata Ekiagra afadhali numwatore chikura mwatorike enkoli omushahara karibu milioni yamo oyakoli karibu milioni yamo omwemsiori 1400 kandi twanze ekyo kuba chi allowance nto abana chi pasa mama etina chi wisa tunachiko kero mwara ta kole school Kama mwate munga mote aya magrabari umushe mabiri genda mukani motebya akora bo montomi usemo ati marage tu maramago Owanje kwenu inche no mokolere imegas no mugabano ino ndati ko bashwa ko bakorera negas na mwantumire igore na cheze kuri kibasari chiche kagenda ibeno kagenda kiamo kama kayeka Yesusu mu MCA oyo UPA
lakini nanyo watabantu basokre bonspi bagacha bagantebinga governor baba tebyo mwebse koregas na governor chibeza chonzi dikie county keito no wachirega oyo ebajaye no godine president ruburaye asogo soka kwa sura itera ngaba no wike kosebon nanje sinde bobe obwa gonte onde ngimba ngaba mwasali kosebon ebon ero no bona kula kolikane message no hotel kokimonge wote eto kwenda na chicheki chabana elweyemo 325. Amina. Kile eto kwenda na nechi milioni 4. Atekeye. Wewe kwa ndani wakadonto wale gaiga mbo. Echeki eto decided kero mwana akonyole cheki yagende school. Tolinge mali etavire mwana go kwegwa Monday ele school kae pata ekwege tukieki. Olirani. Ekero kwalirani olibeke aiga obise yo MCA tonyole kuboro ekere woda minero ororo tonyole list y'abana bonse. Cheki tetwerwa ekine kibeza okuna kuba seranda sererero Jumatatu aiga tegete moche mwenzi walimo bwata abana form 1 ko bahande nande kibeza emilioni yemo abana basoma Tutwale bitime bingo nyawo n'okorozi getatu bosa. Nalivyo. Iko Jumatatu abana ba form 1 abali bakwenda vocational training center enkuba saba bachiche babo form bachiye. Okimongewe. Togo sobia bana. Esenge chembrengo je kange omo jumbo ino. Omweshimiwa waro. Omwanjete. Ndio president noyo UDA. Lakini chipale chinde chirocho. Chirocho. Nkome kinde shua. Nkorosi bukire naende ko chimwangi nyorane. Embrave ne gotwa. Mungu noyo maire twali. Lakini bono ko basabagaki. Abana onye mbura ya tule tika kwambuka fadhali uraro muchi to ambuka ruche bewana ine kabere niwete no ene chindo chirero tikuma osengi byachicha omwana osinara lya arome twenya magaiga bonga kaki embre ya bere nyinge benda abana bagenda chindoche batikoberororo sasa Mheshimiwa Obadia. Intonyare korusi na intonyare korusi. Ndichibesa bona gatubeka abantu batoye. Aya moko ngabantu 200 mbaka nikiro monteri bweru baticho nasana. Awa brava no amole. Enkome mokome ae. Okome kishwanga bati choire tomako baka. Kosebon. Aende monga anchere. Tolia otwerwa okomuli. Kama skandras mabo. Ama skandi. Tiga to tebaniga kratika tiga wone yeye ndebono. Toge ndrete korosiri chiko inchendi ji Nyasaye kawanje ucyumutinyo gatano kabiri torotse tonyolwa nabo muremero ngibire bali ba inkuru kucyavuti nali ba ukiri none metale nainwe onye kole para gosogete para ka kirosi getumna gaja sama cha weta to basa koticha
amache abule karami akankabaga tena mo wanja boyo naenda mugana iteka asiye tangani omujumbe gaiga no BODM omo MCA no BODM nkaba mukimonga omo speaker iyo oromo iri naende babo Amos lakini naende bono ko nyore kero ngane ndeli bagama na chise na kanga tari na kyako Nyanumba kanga tari Nyanumba kanga ninje aya binde video byontigera agatigera orolyo onde naigete koira naende ko nyali baga koya nanande ekirogo marege kibobusa kuze kina kitorako mondo nero eta ora no ene chae busaigo ka kinta etenko rigago ndangeri abana aba chichekechi echikwena all day chichiko tigara abachikwena numambi n'abantu bana amen kama kaka mande ibeke amo ndigeri omwe MCO yoyo moisaransis mugambi ndi nijo mugabana olyo mobe olyo muya n'abantu bande bonse tokolega ande watenga mogake suti korugorombo nande koike kati kwanze kunyetirira agiyokoro kumwa agiyokoro ngoro kushemu matwetwe momogi mogomi Rero tu achire rero tu gosibone mune temba bange ga yamba imyabiri Omo ngotaiwo Ono tara kwa abana maliga abana mlema ete bya abana abana tigerera rero tu aletire echeki ogende skuru osome abayiko weno baiga mamo bino da to bino bande ko bati anga chichi Iga bana mura ekama erulibaga mamo bino akone rito anja soma ikera bole mombo kole tiki obole mugwere obole mugwati asante Mia mono governor, it is very grateful we can only say time. Na mangana mua kwanira mayamono, taava mayamono naenda salibosa. Edaraje yero no nyemua bwana, iwo mubwate chinguru chinene, muwenere toko konya bantu baito bara kwereira, naende gosekali gotako kakeru butuko. Ero naendo mu engineer olia, muate bu muano moke, umuya, erekanga muroche ntonya kunyirorera n'iki kinde bakwana lastly umuchiyo yolyo kindo bogole tikizukuru kya kinkuma ekero kyayiga iwo twatachano umuntu ndaganta chebigo tinkachikugolera ingasiya yani estime bolete emeteje erebose yimwale kokwana yo mwana olyomoke Mwingi mwenye gora umelio mwana olio mwesi mweshimigo musini yini Barongo mwana olio mino Toko mwakoro ekwa mwaterito Lechesana bangari Iki mwokonya gokwanera Unoba changire Mwokoto tebirende kenyoroto musune Limo liyo kakangari rayi Kwa jesuti koru igoro Wakanse Mojake kwenye tiringa katika eka mtuntu hata kitayo Mokani naende tuwa mokani limara hange No nyeni mtuwa se tuwa kole kasi tuwa liko sikaba nene Noma inte no nyenya saye eka kukana ngabu aile kirogo no nyeba ibete Lakini riende na nchila nite bakabere Eke mtokio mwele yogabana Omo chiyo wate chi institution chi nyingo nyondi limwale wanja motale Naende mugwendele tokobeka For example, turatwara chisukuru chingiya chigendere tokokonya abana baite. Despite the fact that aliyo kindo girls na boys ngo shine chire, we don't have a baby center here. Eye ngo muntu ndena tere tengu ni chakale.
mutakora buna mugo support yebinde bibigendere lakini kala tulegera chitaya ika nkoto mana na saba zesenye mugendere asamari tanke fankurukwa oyo nyakwara setumage njega ande bo machoge ga ande tangani nkone nambu yamona asingincho yegabana yaito Paul Simbarati asogo konya abataka chichekirero abantu bakonyambara oraba musibande bakogenda bana gwita korokombo bangire nganto ya guchibese iki abana basomere abo bona twabaraniri asiriteria Yesu nande batige kabisa mangana yo chichekuna cha jirega panyoro bozuko lakini baira ne magega karabaira ne maega basaba mabira keko karabare ko kungaine ringa chekibesa chiariru ekibesa nyikorete kiek njiro gona nyina bonare ko nambu yamono ande mbu yamono mosi mugabane Simbarati ogenderaiga ande kuchimutu tokoi kurende ke kolengere ringa aba MCA Mbaroro babekero batema kubekero mugabana break iguru ye budget igabana bagakora budget ya kabiri iyi yatokonyire njegentu kirakinda emphasize abana bakiye sukuru na bali bakuba bapinga bisi bagabana bayirane jinsobo lakini naende baberu mbaba sikuirorera gintu kinga munekyo okuno kuirania magendero mega kolenga ngakangu wabana bono wa Kristo bahead lakini bamwirane ti magega so asa yonsi njina kwanire in fact abantu bali bajibaberu lakini naende bekuruguta amatabo mbuya mono barongo mwana oliyo mino toko mwakoro ekwa mutebito bucheza nabanga bani iki mukonya gokwanera noba chandire mogoto tebire ndeke nyoro to musune limo lyo kakangare raini kesuki korigoro bakanse mujage kwenye tiringa gatiga iga mtuntu atagitayo mukani naende twamukani limara hange nonye nintwase twakolega si twali kusikaba nene nomayite nonye nyasaye egagukana ngabwa ile kirogo nonye baibete lakini rende nanje na bakabelo egento mwayo gabana omochoyo bwate chini institution chinyingo nyondi jimwale gwanja motale Excellency Paul Simbarati oyo idare gavana karibu sana nago tebiri twarenge bukibongenga asaba jumbe bali abatangani babelire naye kurumo chakano ninji nasenge ncho yekyo abantu bamite babata basomeria konene sana ngano cho reciprocate loyalty yitu akoro kirino bwanjani ase chinchira chinyinge including mpaka buna lero watu rentere chibaza moko mwake na kama nambi ya mono kwa ase chibaza na rentere abantu baminto kama nangorwa ni bwana lakini inumo bwatia se nkoro abana twarobone mu intuga naye gwatebire in your own words ngango tarakwarenge pare na maurao into we don't have a problem with you naende nkoba tole naye kurubono mpake kero gukoro bugabana ande na igule na ngo tayorenga bo president simboko ganyete na nje egero gigia onkenga nyete bozana basirende ime abochiga imbate chiplan chire chinene mumanye tintu akore nyambunwa esukuru naende niche nyementere chibesa cha innovation ntoligeretie koligiri bagaga aligembe mate tolebo sento nyale kobika a center of excellence abantu baminto esukuru ya Nyamesocho ntwaje kora roguraria angenera mani nanda mangana na mpange tobangete igoro ya ino abafanyakazi mbarega Fred Oigo koru Nyamesocho abana bamino nabange sana baraso bisiana nende kuna nabaeteira omo CDF chairman igare okorokuomo abachimu yabo zembobe iwonto ganda tegas akigaba ongabere naende onganchere omo chairman bwekiama kia ODM oyo kabero omo chairman kiagera bono nkogenda tuli asa mangana ye election onteki ga kinchugo jaga okwane abantu bamenikira eda Your Excellency Paul Simba omwana wa Rati egavana ya Kisii County mbiyole
getu bwata ine tole gente kabo nacha gukwana narale mbuyole karibu nje na chire kuoje ukoire ewodi ya baba omwana oyo bwara atakole tu byago chako bachi chi pasa right ngo bicha chire Beatrice Kerubo Makwae gavana gaikalia ga pronounce ile ta Beatrice buja agandenga Beatrice Kerubo Makwae nenda kangi gitenga the only one inga usiengima Nyamira na Kisi omokungu omo ochoriro omo MCA igako ruma chogega oyolenje tali buja akumanya konsolera bamba ndiga bamba toka bakobya Wami tombu ya mole. Simba no moro je simba ga. Moro je mujumbo itoga. Your Excellency, tingo bana magoso tebanga asikusiye ngima. Asaba to bakubika ine mono niga asuwaji. Osema na. Anali banda banga bika simba mono. Ai wisia ora para tanali ngana awasa. Ora bakale ki mamanya boy. Osema na. Kita dia banda wami toi. Mo arroto nega bana rofi. Esafari Governor, no President 2032. Don't worry, no manu minto barong, nera be Governor. Nanti banyak gua cabu, betul cuma tu pun gua cai. Kalau salah sini, tu gua tahu jual gue kiam. Kiam lagi itu, anjing ni ada tentang tema Palestina situ. Toi mungkin tuan sipi kau cisa betul. Tocho orang ni, cipoling sisi kita kumcia bawah, cipoling sisi jual Palestina sejauh macam apa berapa. Kujamano sana tingokuwa na mangana mange. Your Excellency will support your cause to become the 6th President of the Republic of Kenya. Asante sana, Mungu awabariki. Gavana na watu moroberio mukamba itebeiga mwana kiaso koboko bali mwamwire ngamoko bana gavana Simba Arati mpaka tokorere meremo Kisi ngokora abantu baminto ekyama gego kigotorie nzeye amatukabosyo kam igege kurukunga bomba babura bugod age kurugisa bako lero ward office tikangoni gusabanta abamba ntitabarai mwanje tabarai tikangoni gwe Paul Simba Arati Paul Simba Arati wawa Oliverson Opatia Barongo Oliverson Opatia Barongo wawa Beatrice Kerubo, yani sasa yogiri ngase njondo moka sabara yao. Beatrice Kerubo Makwae Beatrice wawa. Kuna simborore. Kuna mamborore. Kunorore. Your Excellency, Nando siasa wa etire epasari. We are very sorry. Epasari anyori wasengenje abaisiye bari 15 basigite kibesa. Basigite kibesa cy'emishara, kibesa cy'epasari, kibesa cya development. Engero muri tingasita ko liya kibesa cyasigutu. Enye kitagire mo inana nyata 3 million kibesa cyo kirasa kibesa kirisiye. Iko kibesa chiko igorwa emiradi eri ko batabimbegete kwaherere. Erebuye wasere bo. Paul Simba omwana Bwarati asekisi county engima abasacha ba MCA ebale 44 omokungo mo MCA igaro yomo oyororori ambuato koboko stambwato Paul Simba ni matero nganjete kaindili diliyokubeke bintu matago to 27 million kibesa kirenga ine pako omokungo 27 million kuna kamonyane na Simba ile milioni 10 ya somo kuu lakini kwa sababu kama Paul Simba omwana Bwarati alienda the only one elected go starenda ndiye mono Your Excellency aigana ni ward ya ntuwa tomalembe omwa mpito badia kera kuchipasari forms akarumiraga na baji pasari biyago sitaba. We are very grateful for your work. Ekero kurchi pasari abakube wodi yane wane banya bachini baje wachini kene sabe ile aseri yetali ya Yesu
Governor, MP, we are praying for you. What year? Apart from Gurwana to say physically, yes, I welcome again. Thank you, Your Excellency, and welcome. Abantu banyasaye, abantu baminto, babomba borabu nandege sabakwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mulino magoko. Mbiyamono. Mwaro rabuna omweshimiwa Beatrice Angerera Likondo. Mwaro rege ntekyo. Na Kisii County na baangerete simba arati nga magendo kuikachiche wodi yereye. Momwanjete. Sinko birende nga ichirega. Ntebe Beatrice biamono sana. Nchenkora ngakirole simu. Nkwa minyoki sana igore parea getu mogochomo bera. Tukaigwana nanga. Kuika onye chibaza chigo tigara cha savings taro separe itaribo. Abantu bamintu mada moyo mbiyara. Ainde noroche igara samaguru ye governor. Abantu bande bagazaine kurwani ye governor ngamagendero tabase ko Kisii County akino mo MCO ito Beatrice era akora de kigara samagurango. Agendere bosta agendere. Amenyumo. Abantu bamintu. Gabara tima ito sa manya ko. Gabara nona rengese skuru ya ge sabakwaga. Last week tu. Na begete birasi bitato ese skuru e. After konyora na bekire birasi na inde binde bitato ndere tingumbu. Nande ekere na igetega ngatebunge pareye ne gwatomo chando. Nande omugavana no mu MCA magwane leti pareyo. Abarayaba negasi bagenderete. Ngatebi gugoro yestima. Ngabatebi andonsiga gesabakwaga asestimatali. Moligere likorwo mutinyo nane motaroje bichanga bya Kenya Power bigo chichaga momanyeli oli ntoligasi. Twebana nira abantu banyasa. Na renga alivyo mbongi. Weekend ye tugachanga kibaza chinkego ase kanisenge. Na tabe tukuna agali yo mbongi asenarege suntekere. Bantu baminto njembora momanyete no mujumbo oleze committee ya energy. Estime ya ronko nyetali tora abantu banyasa. Amen. Bantu baminto inche no mujumbo otabwati kwanjereria otabwati bukenyomba. Inche ena haruchi bazari chi million ase bomba baga. Ekeno zalgene. Tugendere ko kolegansi ibo zito tige. Mumanye tabantu baminto nganje. Eri platform na ere gonkonya 2027. Kyagera na bomo ntolo murabu na indara abaze ko chagotena ko. Turabe twes. Lakini engineering platform yoke go chagoraki. Ainde ntugase abantu banyasa. Ntugase. Ande nimbanje. Ngote yabaiga. Tugendere ko bane governor yaitu Paul Simba Arati. Twebana nila bantu banyasa. Oyo no malemu mpaka baba akamochora National Vice Chairman we kiama kia ODM. Ngonga bono siasa ya itongo chire kurubono Kisii County na inde chaga oso aralia. Igoro. Gavana liliogo chiko gaendobo president kiagara ndebwensi na bako ligiogo president na inche obisi ya onenga nyete ama tukaya abosi. Bono ndebe gavana mbiyamona singe chukua torrentera chibazari ainde gavana support mada moyo support kabisa moe resources elinde abantu baminto bagendere ko mubeko obisi agendere ko provide for herself tari bogaki
ono timaeti maete sengenjere constituency governor abo konyabero sara noyo minto kururi okindo akwani abantu baminto ba gisabakwa atari seno ndio kindo mwana abantu baminto babo bana abakwani limbi amore hai biamono ekaroma itega bana kwanire njeti ngo kwana mangi oyo romongi na saru ndio monyanya omongi no moibuwe origa bana debete una ayo mogira waitire bote kagora botora na Petrus binare ga iga mo musigete biya iga na ichi kagora waitire bageri ase gavano bitase obo wimerere ODM usebono lakini na ya bete tigetu mache na ande na anjo kende ki kende na batebya omongiro oyo iga asikubya kabisa gusebona abantu baminto asabangira bakora ense yako bomurende gusebono Mheshimiwa Itorende Obadia. Omo gavana Rende. Omo gavana Uya. Omo gavana Simba. Omo gavana Etaye Komora Kapoka Nyaro. Mami, totali bo ilia dawano. Omo terande ekaunte itengene bosi. Aliya sa kirkai choma ete insa aliya tia kabeka na omo girore ro korona bia. Moko de bia mano. Kimwa kitekia mageti ya ODM. Kitekia mageti ya ODM, Your Excellency, this is anogia chakrete, anoso abokimoli, anoso abanyi. Amen. 20p ebitu 12, tarehe 30 saa 12. Tochora na abantu 30 baterere kiam. Na ringa sayo tuancheiri. Generally in Nairobi, abantu bonsi people ODM. Obama the next party leader, the next president, Paul Simba Arati. Again, no government. Amen. Nje ntigarega tiabu umuro jumana. Ni sayo nje. Asante sana tena sababu atesi.